صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين أما بعد قال الشيخ المؤلف حبيب عبد الله بن علوي الحداد رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين أمين ثم إن للصلاة صورة ظاهرة وحقيقة باطنة لا كمال للصلاة ولا تمام لها إلا بإقامتهما جميعا. Kemudian selanjutnya Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad mengatakan bahwasanya sembahyang itu mempunyai dua macam, yaitu bentuk sembahyang yang zahir dan hakikatnya yang batin. Jadi sembahyang itu zahirnya ada, batinnya ada. Tidak sempurna sembahyang itu kecuali dengan melaksanakan keduanya secara bersamaan. Jadi sembahyang itu hanya sempurna apabila kedua-duanya itu dilaksanakan secara sekaligus. Sembahyang nih, zahirnya digawe, batinnya dilaksanakan. Hanya sempurna sembahyang itu. Jadi kita melihat orang sembahyang itu, kita lihat tuh zahirnya aja, kita lihat dah zahirnya aja. Namun batinnya itu tuh kada kawa kita lihat. Kecuali kita seorang nang kita sembahyang tuh, orang melihat lawan di kita tuh nang zahirnya aja. Mun batinnya pang kita seorang aja nang merasakan, tagawe kada batinnya. Masalah dari segi batinnya sembahyang tuh. Kita aja lagi nang merasakan. Orang melihat nang zahirnya aja nang melihat lawan kita ane. Kada tahu orang batinnya kayak apa. Fa amma suratuha adh-dhahirah fahiyal qiyam wal qiraah war ruku' was sujud wa nahwu dzalik min wadhaifis salati adh-dhahirah. Adapun bentuknya sembahyang yang zahir, yaitu berdiri, membaca bacaan-bacaan kayak Fatihah, telah ruku, sujud dan lain-lain daripada segala pekerjaan-pekerjaan sembahyang non zahir. Nah itu zahir tuh. Jadi orang nang tahu nang zahir tu pang, nah tu luput membaca Fatihah aja, tu zahirnya aja. Nah tu kada pas cara rukuknya, nah tu bagus bacaan Fatihahnya, nah tu bagus kelakuannya, itu hanya nang bisa dilihat di zahirnya. Dan zahir itu pun harus kita laksanakan, zahir tu. Belajar bujur-bujur no masalah zahirnya nih, berdirinya kayak apa, bacaan Fatihah. Nah itu kada kawa itu, karena kada sempurna zahir aja, batin kada digawe, kada sempurna juga. Batinnya aja pulang sembahyang, zahirnya kada pas, kada sempurna juga. Jadi harus kedua-duanya terlaksana. Ini nang ngaran nih orang sembahyang, bujur-bujur sembahyang ngarannya. Cuma kita ini kada kapong belajar tuh nang langsung
langsung kedua-duanya dilajarakan, pokoknya langsung dapat semuaan kada kawa. Tunggal dikitan bagamatan. Bagamatan kita. Mulai zahirnya dulu belajar. Kayak apa cara berdiri, kayak apa cara rukuknya. Makanya ada ngarannya pelajaran fikih sembahyang. Nah, fikih sembahyang tuh membicarakan masalah zahir aja tak. Rukuk, sujud, kayak apa sujud. Sujud tuh banyak nang salah ya Allah. Nang batis kada batu ungkat sujud tak. Baangkat batis sebelah. Kan dalam fikih belajar sujud itu kayak apa sujud? Itu meletakkan anggota 7 di atas lantai atau di atas sajadah. Namanya sembahyang di sajadah nih. Namanya sembahyang di lantai di atas lantai, namanya sembahyang di tanah di atas tanah. Jadi mesti anggota 7 itu dalam sujud nih. Itu kan zahir nih, masalah zahir nih. Bila inya anggota 7 itu kada kana lawan lantai, kada cocok lawan pelajaran fikih, alo sembahyangnya kada sah. Tuh belajarkan juga tuh masalah sujud. Mana anggota 7? Dahi. 7 kala 1 dahi. Nang kedua napa tangan 2 belah tangan, telapak tangan. Itu mesti tak anda ke lantai. Lintuhut kedua belahnya. Kemudian apa lagi? Perut jari kaki. Perut jari kaki. Bukan ujung jari kaki, kada perutnya. Jadi kalau kita sujud tuh perut jari kaki nang diandak ke lantai. Ujar orang tua belajar tuh dilipat jasin sedikit jari itu. Bilanya kita sujud tuh batis itu lipat sedikit, jangan hujung jarinya aja nang andak ke lantai, jangan hujung jarinya aja nang andak ke lantai, mesti dilipat. Nah, ini jaka kayak model ini nah, jari batis terlipat sedikit sehingga parut jari ini tak andak ke lantai. Ini batis nih misalnya ini batis nih. Parut jari ini diandak ke lantai. Nah, itu kada hujung ini aja kada hujungnya nih aja kada, tapi parutnya ini. Jadi sujud tuh mesti sedikit batis tuh, nah jari batis tuh dilipat ambah ke muka. Itu caranya. Berapa jari nah kalau dilipat berapa nang kawa? Kan jari ini kada sama kalau panjang handapnya. Jari ini kada sama panjang handapnya. Jadi berapa nang kawa dilipat. Nah, hati-hati benar karena nang imbah rabbik firli itu imbah duduk antara 2 sujud dah. Tuh mau tak kata-kata andak lagi. Asalnya pemulaan aja pang Allahu Akbar pemulaan sujud nang pertama. Sujud nang pertama tah. Pas sujud lipat nah sama aja. Imbah Allahu Akbar rabbik firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu Akbar pulang sujud. Nah, itu kan diingat lagi membulikakan batis. Kadang-kadang ada itu tuh kada ingat lagi memulikakan batis. Ini nang bahaya. Artinya kada sah sembahyangnya bila sujudnya kada sah. Nah, itu zahir. Itu adalah kelakuan zahir. Bacaan Fatihah kelakuan zahir. Berdiri kelakuan zahir. Wa amma haqiqatuha al-batinatu famislul khusyu'i wa huduril qalbi wa kamalil ikhlasi wa tadabburi wa tafahumi lil ma'anil qiraati wa tasbihi wa nahwi dzalik min wadhaifi salatil batinati. Dan hakikatnya yang batin pulang. Nah, ini nang batin nih. Nang kita kada tahu orang tuh kipar tuh mesti hadir hati. Oh, hati kemana? Kebal tuh bang ya wah. Nah, tuh mencontohkan hati hadir tuh. Amun kipar nih mata cangang kebal tapi hati kalain. Masuk ikam, masuk bula ka gawang. Mata cangang kebal aja pang.
tapi hati ka lain kayaknya bal menyelonong sotjar ya tuh kada menangkap mata cangang kabal tapi hati ka lain. Nah kayak itu juga sembahyang itu nangaran hudurul qalbi itu hati itu napa nang kita baca hati itu hadir mairingakan apa nang kita baca tuh hadir ngarannya hati hadir hati orang menyupir tah nangaran menyupir tuh ngaran hadir hati kan mau bahaya ini hati-hati ngarannya hati-hati kalau hadir hati coba menyupir tuh nah mata ketimbuk aja pang cuma hati kemana kah nah itu sedikit nih maumpamaakan orang nang hadir hati jadi bila kita sudah Allahu Akbar hati kita tuh kada kemana-mana lagi. Nah itu nanti dihadapkan kada kemana-mana lagi jaka inya kawa tapahum bulang mamaham lawan makna nang kita baca nah maginannya ya kawa mahadirakan hati Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira hati kita memahami isi napa nang kita baca itu tuh hadir hati. Mun kada paham bang lawan makna nang kita baca di mapa kita kada paham dahulu nih nang kisah kada paham dulu nih nang kada mengerti lawan nang dibaca sakurang-kurangnya kita ingat di waktu kita sembahyang kita ingat bahwa kita sedang sembahyang ya sudah orang sembahyang tuh kayak apa berhadapan lawan Allah Subhanahu wa taala kita rasa-rasa dihadapi dimonitor dipandang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah sekurang-kurangnya kayak itu kita menghadirakan hati Allahu Akbar. Nah, ingat terus bahwa sembahyang bacaannya kada paham kada Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata tapi ingat terus sembahyang ingat terus kita bahwa kita sedang sembahyang nih Allahu Akbar ingat terus tuh sami Allahu liman hamidah itu ngarannya hati hadir. Bulu kada mau terlebih rakaat bilanya hadir hati tah kada mau nang kurang kada mau rakaatnya lebih kada mau karena hati hadir. Ada nang hati kada hadir itu sembahyangnya kadang-kadang kana aja pang imbah tuntung Fatihah rokoknya imbah tuntung rokok tidaknya tapi hati ke mana-mana kah bisa juga terjadi cuma kadang-kadang talalu pemandakan orang menyupir tuh hati kada hadir kana aja pang mano timbok tapi najar talimbua apa mun mahaya mahadirakan hati Allah Ta'ala itu memandang kepada hati ikhlas termasuk bagian daripada batin sembahyang juga tuh ikhlas sembahyang tuh ikhlas karena Allah jangan karena yang lain-lain fadhahirus salati hazzul badani wal jawarihi wa batinus salati hazzul qalbi was sirri maka zahirnya sembahyang itu bahagian badan dan anggota zahir sembahyang itu badan ampunnya kalakuan tangan kalakuan montong ya kah kalakuan batis itu zahir sembahyang itu bahagian anggota aja adapun bahagian batinnya sembahyang itu bahagian hati dan di dalam hati kita ini sir rahasia dalam hati ini bidzalika mahalun nadhril haqqi minal abdi nah dengan hatinya itu tempatnya batin sembahyang itulah pandangan Allah terhadap hambanya Allah itu kalau memandang hatinya kalau jadi amun kita zahirnya aja sembahyang hatinya kada ikhlas hatinya kada hudur hatinya kada husu hatinya kada ingat waktu kita sembahyang kemana-mana kah hati mahayabang kelakuannya bujur saja bacaannya bujur saja di situ kita apa ngarannya kada ada menyediakan bagi Allah tempat pandangan Allah Ta'ala sedangkan pandangan Allah itu hati
Sedangkan pandangan Allah itu hati. Kita sembahyang ini beribadat lawan Allah Ta'ala. Kalau kita sembahyang ini beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, khusus kita sembahyang tugasan Allah Ta'ala, khusus sembahyang itu gasan Allah Ta'ala, disediakan nih ibadatnya nih gasan Allah Ta'ala. Kalau sedangkan tempat pandangan Allah Ta'ala kada kita gawe, sedangkan tempat pandangan Allah Ta'ala di situ kada ada. Kada pas juga jadinya nih. Nah jadi kalau kita sembahyang itu hati nanti jaga benar, hati jaga benar sembahyang itu. Kosongakan dahulu nang pikiran-pikiran nang kada-kada lah. Nang maulah sembahyang itu kada husuk, nang maulah kaina di waktu sembahyang itu hati kalain mahayabang, itu waktu sebelum sembahyang tuh singkirkan dulu. Jaka kayak misalnya bibinian pas serahatan manyanga iwak, jangan ditinggalkan sembahyang manyanga iwak. Kalau pinapahin sembahyang tuh kegandangan nah ya bersih melindap pai kumpur. Aur mikirakan itu aja kenapahin sembahyang. Hari pinamaram maurai, hari pinamaram putiki hulo urayan. Namunnya kada diputiki urayan busiah karena yang kegenangan busiah hari hujan nih. Jadi nang segala nang macam nang mengganggu pacang sembahyang tuh habisakan dulu. Oleh karena itu kalau dalam kitab fikih ada kalau amun kita hendak bakantut makruh dibuat sembahyang, amun hendak bahira makruh dibuat sembahyang. Karena orang mikir akan bahira karena mikir akan hendak bakantut kena kada husuk. Jadi nang sekiranya nang sembahyang itu husuk kayak apa? Nang maulah nang kada husuk itu sebelumnya itu hilangakan dulu. Maulah kada husuk tuh. Nya banyak kan ulah-ulah kada husuk tuh, gambar-gambar, bunyi-bunyian. Sembahyang tuh sambil nonton sinetron. Aku juga pas sponsor kayaknya pas sembahyang. Bila sponsor hanya sembahyang. Jadi bila nyepak sponsor lo belaka-laka saya sembahyang. Kalau terganggu pahin sembahyang pas habis sponsor meneruskan sinetronnya. Nah, ada sahabat sama aku najar mengikuti kisahnya. Kada terganggu lah sembahyang. Tim sembahyang tuh mon TV kita katujui acaranya nama ulah mengganggu, matiin TV-nya dulu. Karena bilangnya sambil sembahyang sambil mendengarkan telinga, nah mendengarkan TV. Sambil sembahyang tuh sambil mendengarkan TV. Kada terganggu lah. Jauh benar lawan hakikat, ngarannya hakikat sembahyang. Jauh benar lawan hakikat sembahyang husuk, hati hadir semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Amun tak ganggu-ganggu kadanya mau apa. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى مثل الذي يقيم صورة الصلاة الظاهرة ويغفل عن حقيقتها الباطنة كمثل الذي يهدي لملك عظيم وصيفة ميتة لا روح فيها ومثل الذي يقصر في إقامة ظاهر الصلاة كمثل الذي يهدي إلى الملك وصيفة مقطوعة الأطراف مفقوعة العين فهو والذي قبله متعرضان من الملك بهديتهما للعقاب والنكال. Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala berkata, ujar Imam Ghazali, perumpamaan orang yang melaksanakan sembahyang yang zahir,
tapi dia melupakan akan hakikat yang batin, seperti perumpamaan orang yang memberi hadiah kepada seorang raja yang besar, memberikan hadiah satu pelayan yang mati, yang tidak ada punya roh. Raja nih minta hadiah, raja. Jadi kok apa ngarannya kita nih hendak membahadiah, hendak bawa bari lawan raja. Ini raja nang besar nih, maka raja itu bila dibari kan silin ketujuh. Nang paling ketujuh kan raja itu diberi pelayan. Wasifah bahasa Arabnya pelayan. Kalau bahasa kita Indonesia nih dayang. Dayang nih, pelayan. Nah orang nang hanya menggawi nang zahirnya haja sembahyang, tapi inya kada menggawi nang batin, bacaannya bagus, kelakuannya bagus, sembahyang nih, tetapi hatinya kada tahu di napa-napa. Inya sembahyang kada husuk, hati mahayatau kesana kemari. Itu sama seumpama seseorang itu memberikan kepada raja hadiah satu orang pelayan, satu orang dayang, tapi nang mati. Kira-kira raja itu ketujuh lah. Nah raja, ulun memberi hadiah lawan pian, ulun berhadiah seorang pelayan nang bungas cantik rupanya, gasan melayani pian nih, gasan nang makan minum apa pian dilayaninya, tapi nang dijulung orang mati. Kan sembahyang nang kada ada baisi khahusuan, kada ada sembahyang hatinya kada hudur, itu kada ada rohnya sembahyang. Jadi orang nang sembahyang nang kada benapa-napa itu, hati kada benapa-napa itu kada ada husuk napa apa. Padahal bacaannya bagus saja, kelakuannya bagus saja, tapi hatinya kada husuk, hatinya kada hadir, hatinya kada ikhlas. Itu sama perumpamaannya kayak orang bahadiah lawan seorang raja, satu orang pelayan nang kada banyawa memberi pelayan lawan raja nang mati, ujar aja gak senang apa aku nang mati ini gak senang apa faedahnya, kada apa faidah Allah. Nah itu artinya kada faedahnya apa-apa. Hani Imam Ghazali mau umpamakan kayak itu tuh, orang nang sambahyang tapi kada husuk, orang nang sambahyang tapi kada ikhlas, kayak itu bang. Jangankan senang Allah Ta'ala, malah muar Tuhan lawan orang nang macam itu. Ini nang sambahyang tuh paling kan jangan nang kada sambahyang tuh jangan dikisah lagi. Nang kada sambahyang tuh jangan dikisah lagi. Itu kada ada bacaannya lagi. Orang nang kada sambahyang, baik kada sembahyang tu lantaran kulir atau kada sembahyang lantaran macam-macam alasan tu kada kalau dibaca lagi tu kabur bacaannya sudah. Ini nang kita bicarakan ini masalah sembahyang, orang nang sembahyang, nang kita bicarakan ini orang nang sembahyang. Sembahyangnya tu harus bujur-bujur. Itu kalau nang kada sembahyang pangjar na tu kada ada bacaannya lagi. Kebadatnya lagi itu. Artinya apa? Ujar orang nang kada sembahyang, nang sembahyang ni jar kada mesti masuk surga ajar. Nang sembahyang ni kada mesti masuk surga ujar nang kada sembahyang neh. Jadi ujar nang bukan sembahyang, ampun nang sembahyang kada mesti masuk surga, apalagi nang kada sembahyang makinannya Tia jauh bana kada mustinya. Kita di dunia ini aja dulu lah orang tuh berusaha, bakabun, beternak, kada mesti juga kalau sugih, kada mesti juga sugih. Amun nang sawat bakabun, bahuma, beternak kada mesti sugih, nang ungut-ungut pang. Itu aja dulu lah, ungut. Di mana datangnya duit? Cah ujar nang buhan nang koler nih. Nang bakabon baitik jibat ternak ada mesti jiwa sugih, jadi jenang buan apalagi ikam nang koler nang kada apa-apa ulahan makinan nyaham. Itu kalau logikanya nih.
nya kada kau mikirakan dek bila sudah mati pemikirannya asa bujur kada sembahyang jar nang sembahyang tuh kada mesti masuk surga beneran nyata sudah siapa engkau mesti akan nang sembahyang kada mesti masuk surga amun nang sembahyang kada mesti masuk surga nang kada sing sembahyangan tuh jauh lagi kada mustinya. Orang nang berusaha, bacari, bakabun, beternak, kada mesti juga sugih. Makinanya amlang ungut-ungut kulir. Napa apa kada digawe? Betanam kol, betanam kacang duduk. Artinya kacang duduk tu kan apa olahan? Duduk, ongot-ongot. Duduk di warung baiso kanan, duduk di warung sejam 2 jam pandir Allah Ta'ala jadi warung tak baik isok kanan kayaknya berhutang lah tukang warung jar tambahkan lawan sama malam lah jar bah gitu tukang warung kira mah hitung tadi wadai berapa jar aku wadai 2 aja banyak sebuah rokok 2 bilah aja tukang warung dihitungakan nih tukang warung tambahkan lawan sama malam lah jauh hutangnya sangat tukang warung bayar isuk orang tadi berpampah ke warung pucat tukang warung jauh tukang warung ini kira pecang berhutang pulang sako pandiran sugih pandiran jadi tawakan orang ngarannya jurang tu pandiran tak pandiran lakon demi itulah seorang berusaha apa kada bakabun kada jua berdagang kada jua pegawai kantor kada jua napa apa pandiran sugih pandiran bank pandiran saldo pandiran macam-macam tawakan orang galak seorang berusaha apa kada sama kayaknya pandiran surga pandiran Allah Ta'ala pandiran sembahyang kada tawakan orang juga sama gitu. Nah jadi ingatakan nih Imam Ghazali maumpamaakan orang nang sembahyang tapi sembahyang nang zahirnya haja tapi tidak melaksanakan sembahyang secara batinnya artinya batinnya kosong kada ada hadir hatinya kada ada kehusuan di hatinya kada ada keikhlasan di hatinya itu perumpamaan seperti orang nang menghadiahkan seorang budak nang mati kepada seorang raja menghadiahkan kepada seorang raja menghadiahkan pelayan nang mati kada ada manfaatnya apa-apa dan para umpamaan orang yang sembahyang yang dia tidak melaksanakan yang zahir dia meringkas pada nang zahirnya saja artinya nang batin kadanya kah wa masalul ladzi yaqsuru fi iqamati zahiris shalah dan orang yang sembahyang yang dia meringkas pada melaksanakan zahir sembahyang seperti orang yang memberikan hadiah kepada seorang raja seorang pelayan yang tidak punya anggota orang tuh sembahyang nang batinnya haja tapi zahirnya kada kakaruan nah ada juga kah nang kaya itu kalau lah ada juga rupanya nang kaya itu tah wah husuknya ingat terus lawan Tuhan tapi rukuknya kada pas bacaannya Fatihahnya kolom tagok nah nang bebalikannya nang tadi nang zahirnya haja batinnya kada digawinya ada nang ini nang batinnya aja tapi zahirnya kada pas mungkin orang ini kejadian keharatan apa belajar tauhid kira-kira ingat terus noh lawan Tuhan pengen sembahyang tapi zahirnya kada pas fikih kada belajar rukuknya kada kana sujudnya kada kana bacaan Fatihahnya luput
Jadi kada kawajuan nang batinnya aja digawe, amun zahirnya luput. Itu ujar Imam Ghazali, seumpama seseorang bahadiah seorang pelayan kepada raja, memberikan pelayan kepada seorang raja, sedangkan pelayannya itu kada bebatis, kada batangan, kada bemata, matanya picak, tangan kadada, batis kadada. Nah raja ulun memberi hadiah lawan pian, ulun memberi ilan pian pelayan ini, batisnya kadada, tangannya kadada, matanya buta, tapi hidup aja, hidup inya beroh tadi. Ujar aja bujur hidup, tapi gesan apa nek? Kada pas jua kala. Nah kada pas jua. Listihanatihima bil hurmati, nasus kapangarannya karena nang dua macam itu sama kayak mahina lawan raja, itu sama kayak mahina lawan raja, han meringankan lawan raja, wastighfafihima bihaqqil maliki, malah itu raja kada senang. Summa qala fa anta tuhdi salataka ila rabbik. Jadi ujar Imam Ghazali, nah itu juga ikam sembahyang itu seolah-olah menyuguhkan satu hadiah kepada Tuhanmu, nang hadiah nang ikam suguhkan tuh harus bagus. Itu aja, sebagus-bagusnya kita berhadiah lawan Tuhan, modelnya kayak itu. Jadi kita sembahyang itu sebagus-bagusnya, jangan kada kakaruan. Belajar bujur-bujur. Fa iyyaka an tuhdiyaha bihadhihi sifati patastaujibul uqubata, maka hendaklah kamu pelihara, kamu jaga bahwa engkau menghadiahkan sembahyang kepada Tuhan tadi dengan segala kekurangannya tadi itu jangan, maka itu akan bisa mengakibatkan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sedapat mungkin sadaya upaya kita sembahyang itu baik-baik, zahir batinnya baik-baik, itu aja kesimpulannya. Batinnya baik, zahirnya kada bagus, kelakuannya kada baik juga. Zahirnya baik tapi batinnya kada husuk, batinnya lengah, batinnya kada ikhlas, kada baik juga. Jadi hendaklah sempurnakan kedua-duanya tadi. Artinya zahir lawan batin. Wa minal muhafazati 'ala salati wal iqamati laha kamalut taharati wal ihtiyatu fiha fil badani was-saubi wal makani. Sebahagian daripada memelihara sembahyang dan melaksanakan sembahyang, semalam tu ayatnya kayak itu, hafizu alas salawati was salatil wusta. Ada kalau ayatnya kita bacakan nang dahulu tah, Allah memerintahkan dalam Al-Quran pelihara sembahyang 5 waktu itu. Di ayat lain, wa aqimus salata, dirikan olehmu akan sembahyang. Nah jadi kata-kata hafizu lawan kata-kata aqimu di situ. Hafizu, nah arti memelihara sembahyang, kayak apa arti mendirikan sembahyang? Nah di sini ada aturan-aturannya, di sini ada tata caranya. Habib Abdullah Al-Haddad menjelaskan di sini bagian-bagian daripada ini termasuk daripada memelihara sembahyang, ini termasuk daripada melaksanakan iqamah sembahyang. Nah Habib Abdullah sini menjelaskan di sini nang kita usahakan bila inya kada kaya ini berarti kita kada memelihara sembahyang, walaupun menggawe sembahyang, walaupun menggawe. Maka bila kita kada sesuai lawan apa yang diajarkan oleh ulama kita, kada sesuai apa yang diajarkan oleh para ulama salafus saleh, kada sesuai ini sembahyang kita, kada pas walaupun menggawe, jauh daripada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah, summa nauzubillah.
Di antaranya ujar sidin nang orang memelihara sembahyang nih lawan mendirikan sembahyang, di antaranya sampurna bersuci dan beapik dalam bersuci itu. Ini di antaranya bersuci dalam sembahyang itu sempurna beapik dalam kesucian itu. Jangan tahu begawe, jangan tahu bersuci aja, tapi bujur-bujur sempurna bersuci. Mulai dahulu kita misalnya berwudu, atau misalnya orang nang bajunub mandi wajib, kayak apa mandi wajibnya? Lakian bemimpe, amanya nang balum bebini, bibinian ama nang balum balaki karena haid, kayak apa mandi wajibnya? Kan lalakian nang balum bebini itu mau aja bemimpi, kalau bemimpi keluar getah rumbia tuh, nah, hajak lo mimpi kan ada begini bang, ya kalau ini orang begini kan ada kalau dikisah begini kan ada begini, ngapa aja lo lakian mandi wajib, nah apa aja orang kada begini nih, bermimpi bermimpi bibi bangun goreng leer tapi iya tak wajib mandi. Binian datang bulan mbahait wajib mandi. Itu nang orang kadak amun nang balaki babine, orang nang berhubungan suami istri wajib mandi. Nah mandinya kayak apa? Han? Apik bana inya mandi, apik bana inya mandi. Itu artinya inya sudah memelihara sembahyang ngarannya, karena inya tahu bahwa apabila mandinya itu kada benar, sembahyangnya kada sah. Bila mandinya itu kada bujur, sembahyangnya kada sah. Ini memelihara sembahyang ngarannya. Masalah sembahyang mandi ini kada gampang-gampang, jangan dianggap remeh. Diati di awak adakah sesuatu nang menghalangi banyu waktu mandi wajib nih? Adakah bekas cat di awak, buanginya dulu? Adakah bekas gatah, bekas manureh, buanginya dulu? Adakah bekas aspal, bekas sisik iwak, bekas menyangi iwak marikit di awak? Buanginya dulu, karena bila nang benda-benda nih nang maulah banyu kada resap, itu mandinya kada sah karena kada liput sabukuan awak, mandinya kada sah. Bila mandinya kada sah, otomatis sembahyangnya kada sah. Aku kada tahu takuni orang nang rambut bepirang tejar sah kada mandinya. Nah amun inya pawarnanya toh maulah banyu kada resap lawan rambut, itu berarti kada sah mandinya. Amunnya pawarnanya toh maulah kada resap banyu ka rambut, berarti mandinya kada sah. Mun mandinya kada sah, sembahyangnya kada sah. Nya kada pacang sembahyang juga hajar nih tuh, uja pulang nih, pulang ada juga nih tuh. Nah kalau kayaknya orang nang mandi kada sah tuh sama kayak kada mandi. Kalau orang tuh mandinya kada sah sama kayak hukumnya kada mandi, maka orang nang bahadas besar kada mandi napa-napa nang kada boleh, sembahyangnya kada sah. Membaca Quran haram, naik ke masjid haram, naik ke langgar haram. Itu kala han, jadi orang nang hendak sembahyang, di antara sembahyang nang di antara memelihara sembahyang itu, di antaranya inya menjaga bersuci inya itu. Nah dijaganya benar bersucinya. Mandi itu apik benernya, mandi wajib tuh beniatnya apik,
kemudian meliputi seluruh tubuhnya tuh habis seliput saawakan. Baudo kayak itu pulang apik, baudo tuh kadang cipas-cipas tontong baudo kadaknya apik baudonya. Imbah itu masalah najis pulang diperhatikannya pulang. Orang nang memelihara sembahyang itu memelihara dirinya daripada najis. Sempurna bersucinya. Jadi amun amun inya dianggapnya benajis masih awak, nah berarti nya kada sembahyang dulu. Kada mau sembahyang dalam keadaan benajis. Kan nang kada boleh benajis badan, pakaian, tempat. Kada boleh benajis nih kalau sembahyang nih. Bangun guring subuh. Bangun guring subuh. Rasakan semalamanan tak. Amun kira-kira awak benajis, jangan baudu wara aja, langsung sembahyang. Itu kada sah sembahyang karena awak benajis. Aduh, bangun guring subuh nih, hendak balakalakas. Udah Bakami berbasuh, beristinja bakami habis saya dah. Baudu aja, mau baudu sembahyang guring bakawan lawan anak bakame. Mustilah terjamin diri kita seawakan kada kami anak. Munnya kada mandi kayak apa sembahyangnya? Pak tajapai kami anak nena, tajapai kami anak. Kita waktu sembahyang rahatan basah, tajapai tangan, tajapai kami anak rahatan basah, tagaro ka kepala. Kada benajis lah kepala. Jadi mau nang urang tuh anakan halus, anaknya bakameh di kaguringan nih bakumpul lawan anak, bilangnya bilang wajib saban malam mandi banyalam. Sembahyang tak bilang wajib. Inya kenapa? Karena kita kada tahu. Ini orang apik ngarannya. Ini orang nang al muhafazah lis salah. Orang nang malihara bagi sembahyang ngarannya. Kada akan sembahyang inya sebelum yakin benar badannya, pakaiannya dan tempatnya suci daripada najis. Kada sembahyang dulunya sebelum yakin badanku ini suci daripada najis, pakaianku ini suci daripada najis, tempatku ini suci daripada najis. Hanyarnya sembahyang. Ini ngarannya orang nang memelihara sembahyang. Nang amun bebarang aja, ayo kayak apa bebarang aja, tu kada memelihara sembahyang ngarannya. Dalam Al-Qur'an tu kata masuk iqamatis shalah, kata masuk ngarannya. Kata masuk muhafazatus shalah, kata masuk. Qala alaihi salatu wassalam at-tahuru miftahus salah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, bersuci itu adalah kunci daripada sembahyang. Bersuci itu anak kunci sembahyang. Jadi kuncinya ini disuci. Sudah awakah kada suci, badan kada suci, pakaian kada suci, atau tempat kada suci, habis semuaan kada sepakalan sah sembahyang. Kada sah sembahyang. Bibinian tuh hati-hati pada tapas. Mana pasakan baju laki, mana pasakan sajadah, mana pasakan surban. Hati-hati binian tuh pada tapas. Amun kada bisa habis laki bau umuran tak pakai najis sembahyang. Ni andih laki ini nang badasih ni cuma ditapas nya kada banajis kada cuma pacang ditapas dikumpulakan lawan nang banajis. Buat kejidar nah nang banajis macam-macam kalau ada salawar anak nang banajis nih. Buat kejidar, buat ay surban laki juga. Buat ay tapih laki juga kasih to. Buat di banyo habis sama nih laki banajis semua enam juga. Banajis semuaan.
Kayaknya kocok lawan sabun. Dikocok lawan sabun, kocok sabun dipulas, buat pulang kajidar, buat dipulang banyu. Kayak dikocok pulang ada badasih, tuang pulang banyunya dijidar ditumpah. Karing sudah dipulas di parahe, andak pulang buat dipulang kajidar. Kada mau hilang najisnya tak? Kada mau hilang najisnya. Bila hendak hilang najisnya kayak apa? Dikubui lawan banyu tunggal lambaran. Tating tapihnya kain misalnya nah kain angkat deminto ambil banyu kuboy nah lilip semuaannya guguran banyunya nah ini suci hanya kayak itu. Amun nang najis buat ka jidar nang suci buat ka jidar buat banyu kaina dikocok tumpah karing pulang pulas pulang buat pulang saumuran benajis. Karena banyunya kada sampai 2 kullah. Banyunya kada sampai 2 kullah. Ini hati-hati bibinian itu tugas bibinian kalau pada tapas. Bibiniannya kada paham pada tapas paksa jina laki aku aja sudah pada tapas nah masa kada asa kada nyaman melihat. Nang bagus tuh jangan sampai taka laki pada tapas. Paham bibinian cara menapas nang kayak apa nang ujar-ujar bahasa kita wah ini pada tapas nang syariah kan artinya tah artinya syariah tuh nang sesuai lawan hukum fikih pada tapasnya belajar. Yang udah kayak itu kan tak pakai najis terus laki. Nah banyak aja sudah kau gusukiakan boy hajapang. Sudah aja kau gusukiakan begusuk sudah bersetrika sudah. Meneng sudah tapih laki meneng baju laki sudah tapi manapasnya kada sesuai lawan syariah caranya belajar ilmu fikih itu kada biasa iya nang najis itu kada kelihatan kada cuma hukumnya benajis dibawa sembahyang iya sudah sembahyangnya kada sah karena ujar Nabi at-tahuru miftahus salah bersuci itu adalah anak kunci sembahyang. Wa fil hadisil akhar hadisna lain mengatakan at-tahuru syatrul iman. Suci itu adalah bahagian daripada iman. Jadi orang nang katuju bersuci, orang nang katuju bebersih itu bahagian daripada iman. Dengan sini dahulu kita. Insyaallah kita sambung akan datang pulang. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jadi kita untuk majelis nang bakumpul belum ada kepastian. Jadi kalau ada isu-isu, kalau ada habar-habar bahwa kita pacang majelis pulang belum ada sebenarnya. Jadi kada ada itu. Kecuali kita sudah ada pemberitahuan bahwa dibolehkan sudah, nah hanya kita mulai. Jadi belum ada kepastian lagi kita untuk mulai nang majelis di apa ngarannya nambah kumpul-kumpul nang sabarataan tah. Jadi ini belum ada kepastian lagi. Jadi kalau pian ada mendengar-dengar Jumat anu pacang dimulai, ulun kada ada lagi mau umumakan. Kecuali ada pengumuman dari ulun hanya itu pasti resmi. Itu aja. Nah demikian yang bisa ulun sampaikan dengan sini mudah-mudahan bermanfaat bagi kita berataan, mudah-mudahan kita kawa ma'amalakan diberi Allah taufik hidayah sehingga kita kawa ma'amalakan ilmu nang kita lajarakan nang kita baca mudah-mudahan pula senantiasa Allah Subhanahu wa taala memberikan berkah kepada ilmu kita, memberikan berkah kepada apa-apa yang diberikan Allah kepada kita dan mudah-mudahan berataan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bin nuril fahmi. Waftah 'alaina babal ilmi wa zayyidna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubatal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Rabbil alamin.